Viviendo a gusto como debe ser, con toda mi clica. Ya me miraron por USA, vendiendo gorritas. Un Porsche GT3 RS traigo, me ven circulando, siempre generando. Como miran que voy avanzando, seguimos sumando y aquí no hay retraso. Y si me ven que andamos bien, fue porque a la vida no le aflojé. Ya saben que traigo con qué, y pa' gastar le traigo pa' acá de 100.